Для совершения пятничной молитвы в Серноводске сегодня собрались высокопоставленные лица, представители разных вирдов и местные жители. Перед прихожанами открывает двери новая мечеть, которая сможет вместить около 3000 человек. Это позволит полностью решить вопрос нехватки молельных мест в райцентре. По словам муфтия Чечни, особое значение этому событию придаёт тот факт, что мечеть открывается в благословенном месяце Рабиуль-Авваль. Пайхамар, алайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьллачу, хӀокху сийлахь болчу Рабиуль-Аввал баттахь, тӀаккха кхин цхьаъ хаза хила долу жовхӀар, Делан цӀа хьадоьллуш, тӀаккха деза де ду тахана, пӀераскан де а ду. ТӀаккха Дала дикачу хӀуманна тӀехь ницкъ кхачийтар, шен элча, алайхиссалату вассалам, цуьнан нуьрах кхоьллина ду боху тавфикъ. Дикачу хӀуманна тӀехь ницкъ кхачийтар. Дика хӀума хьаьнга-хьаьнга дойтуш вац Дела. ТӀаккха вай Далла хастам бо-кх, алхьамдулиллахӀ, вай паччахьна Дала дикачу хӀуманна тӀехь ницкъ кхачийта тавфикъ даларна. Решение о строительстве новой мечети было принято в мае месяце этого года. Расходы взял на себя региональный общественный фонд имени первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмат-Хаджи Кадырова. Она будет носить имя богослова Элимсолта Байсултанова. Вайна доккха беркат ду, вайца цхьаьна оцу вай хӀара маьждиг шен цӀарах дина хилла волуш волчу Ӏелим-Солтин кӀанта, Ӏелим-паша вайца, цуьнга Дала мукъ лахь дош лур ду вай. Дерг марша а догӀийла массарна а, кхуза даьхкинчарна. Дела реза хила шуна, шайн устазаш реза хила шуна. ТӀаккха Айманис, Рамзана цхьа иштта озабезам бинехь, хӀара сан ден цӀарах аьлла дайтина маьждиг ду хӀара. Цара динарг, цара лелийнарг, церан Дала сагӀа дойла. ТӀаккха вай тӀаьхье Дала беркате йойла, Дала вовшашна дезар лойла вайна. Дела реза хила шуна массарна. Элимсолт Байсултанов был родным братом отца Аймани Несиевны и уважаемым человеком в Чечне. Приблизительная дата его рождения — 1906 год. Был арестован и бесследно исчез в 1937 году. Единственная причина — изучение и распространение Корана. Теперь его имя будет носить одна из самых красивых мечетей нашего региона. Для местных жителей это настоящий подарок, за который они бесконечно благодарны. ГӀалгӀайн дозанца юххехь долуш, тхо цигара тӀехь-сехьа богӀуш верг вогӀура, кхузахула тӀехвалара, курорте вахара, заводе яра, дукха нах юхара кхуза. Делан доккха дозалла ма ду хӀара. Оцу веза хир волчу Дала тӀаьхье беркате йолуш, массо а зенах, зуламах ларвеш, Ӏалашвойла хир дайтина Рамзан, цуьнан нана, цуьнан охӀла. Тхан кхузахь хилла долу маьждиг а вайн население тӀекхеташ ю, тӀаккха и маьждиг а уже кӀезиг дара тхуна. ТӀаккха кхузахь болу бахархой чӀогӀа окху маьждиге сатесна а бара. ТӀаккха эггара хазачу метте а нисделла яра. Шуна ма-гарра, тахана ГӀалгӀайн махкара а, вай егги пачхьалкхера а хьабаьхкина дуккха а нах а бу, дуккха а хьаьший бу суна, сайн районе бахархошна цӀарах вай паччахьна дагара Дела реза хила ала. После официальной церемонии открытия муфтий Чечни совершил дуа, и мусульмане зашли в святыню. Внутреннее убранство не менее прекрасны внешнего вида мечети. В своей проповеди Салах Межиев призвал украшать святыню поклонением в ней. Затем собравшиеся совершили пятничную молитву в едином джамаате. Ислам Агамадов, Адам Чекуев, Дауд Куруев. Новости.